Góðan daginn, góði fundamenn. Marta Eiríksdóttir heiti ég og ég sjálfstæðisstarfandi verkefnisstjóri og ráðgjafi og stjórnarmaður í ýmsum félögum og svo ég seti nú á mig olíuhattinn að þá seti ég stjórn olíudreifingar sem er stærsti dreifingaraðili fyrir olíu og sérum birgðahald. En mér hefur verið farlega að stýra þessum fundi hér í dag og ég verð nú að segja að það eiginlega aldrei, ég held ég aldrei lengti því að fá að stýra svona mörgum kallmönnum. Ég hef búin að reyna að stýra einum í 30 ár og með gengið mér sjáblega enn. En það er ánægilegt að fá að stýra svona mörgum hér í dag og fundinum. Nú, fundurinn, hann ber yfirskriftina olíufundur, er íslenskt olíuævintýri í uppsiglingu. Og í dag ætlum við að fjalla hvaða tækifæri býð okkar Íslendinga í olíuleit og vinnslu, úti fyrir ströndum landsins og víðar líka. Enda þótt af mikil óvissa ríki slíka starfsemi og leitina sjálfa, að það og allar svona framkvæmdir og reglugerðar verk sé á byrjunarstigi, að þá er tímabært að hugleiða hvaða jákvæð efnahagsleg áhrif þessi tækifæri geta boðið upp á. Nú til að deila reynslu sinni með okkur og skoðunum og sín, að þá höfum við fengið til liðs við okkur þrjá ágæta fyrirlesara sem allir hafa umtalsverða þekkingu á málefninu og þeir munu svona fjalla það frá mismunandi hliðum. Fyrstan vil ég nefna Morten. Hann er hagfræðingur frá University of Oslo. Og hann starfar sem equity analyst, ég vissi nú ekki alveg hvernig ég átti að þýða það, en ég vonaði fyrirgefið mér það. Og hann er hluti af rannsóknar og greiningarteymi hjá Fonds Finance ASA, sem er reyndar elsti fjárfestingabanki í Noregi og á rætur sínar að rekja til ársins 1915. En Fonds Finance rekur skrifstofur bæði í Oslo og New York, og býður fjölþætta fjármálaþjónustu til fyrirtækja og annast viðskipti með hlutabréf, aðstoð við fjármögnun og auk þess sem þar er rekin öflug rannsóknar og greiningardeild. Þrír af fjórum sjóðum félagsins hafa fengið einkunnagjöfina 5 stjörnur af Morningstar. Nú, auk þess var hlutabréfasjóður félagsins valinn besti hlutabréfasjóðurinn síðastliðin 5 ár. Þriðja árið í röð af Thomson Reuters Lipper Fund Awards. Morten er öllum hnútum kunnugur þegar að kemur á olíu og gasi og hann hefur áratuga reynslu af fjölþættum störfum að þeim málaflokki. Hann hefur gegnt lykilstöðum bæði í norska fjármálaráðuneytinu og olíu- og orkumálaráðuneytinu og þá hefur hann jafnframt starfa sér ágjafi við greiningar á fjárfestingatækifærum og fjármögnun í greininni. Morten hann ætlar að deila með okkur þekkingu sinni og reynslu normanna og annarra þjóða það hvernig best er að standa að málum og hvaða atriðum þarf að gefa sérstaka gaum svo vel til takist. Við vorum að ræða hérna áðan, við vorum að ræða hérna áðan í sambandi við tungumál og hversu skyldleika tungumála og orða. Og þá myndist hann einmitt á orðið að skora mark og á enskunni væri það to score a goal og að upprunin í raun og veru á þessu orði væri að maður væri að skora sem sagt í við, gera skoru í eitthvað og þetta þekkjum við náttúrulega bæði í okkar tungumál og annars dagar og þá rifjast upp fyrir mér saga mjög skemmtileg sem ég langar til að deila með okkur. Það var viðtal fyrir mörgum árum þegar að Ingólfur Hannesson tók viðtal við held í fyrirliða Liverpool sem voru að koma að spila hér. Og Ingólfur var menntaður í Noregi og tekur svo viðtal við leikmennina og hann spyr á þessari fallegu ensku með norskum hrynjanda Do you think that you will win them? Og how many goals do you think that you will score? Og þarna fannst mér mjög athyglisvert að heyra þennan fallega enska framburð með hérna, eða Íslending tala enskan framburð með norskum hreim. Nú, Morten hann ætlar að tala á ensku fyrir okkur, en mér langar svona til þess að reyna að bjóða hann velkominn á sínu eigin tungumáli. Morten, det er en stor fornøyelse að du er til stede her í dag.
Og vi venter spent på å høre din mening om hvordan vi best kan takle de mange oppgaver som venter oss islendinger, slik at vi kan få de best mulige resultat om det finnes oljeforekomster på Islands sokkel. Vi ønsker Morten Lindbekk velkommen, og vær så god, ordet det ditt, Morten. Thank you. Thank you for inviting me. This is actually my first time in Islam. Probably not, hopefully not the last time. It was the last of the Nordic countries that I haven't visited, but now I'm here, so I'm glad. Okay. Technology is working. I have called my presentation Explore and You Shall Find. And by that, you will create values. Because in my opinion, the oil activity, the real oil activity, is to discover oil and gas. That is the core of the oil and gas business. Real value creation is made through drilling wells, to drill accumulations of oil and gas through the drill bit, as we said. And in Northwest Europe, in the UK, in Norway, we have since the early 60s, it started up in the UK, but since the early 60s, we have discovered about 50 billion barrels of oil equivalent on the UK continental shelf, and we have discovered 60 billions of oil barrels of oil equivalent on the Norwegian shelf. But we still expect a lot to be found, both in the UK and the Norwegian continental shelf. And the reason why I emphasize these two countries is where you have had the most of the prospectivity. But we have seen new exploration places in Norway. We have seen discoveries, for example, just west of Stavanger on the Utsira High. Several years after the first large discoveries was made, we have discovered the Johan Sverdrup field on the Utsira High. And it's also other places on the shelf where we expect oil to be found. So Northwest Europe, the sedimentary basins in this region are very, very prospective. And we don't really know how much oil there has been generated. We see how much that we have discovered. But the opportunity set of finding even more is clear, at least that's what the geologists and geochemists says. I'm just an economist. If you look at the picture on Northwest Europe, we see that in the North Sea, we see that the main activity and the main licensing area is along the main sedimentary basin. And it goes along, it's the middle of Norway and the UK. And in the southern part, it has been mostly gas. And when you go up along the coast, along the basin, it's more and more oil. And you also see that there's a sedimentary basin between Shetland and the Faroe Island, where you also have found oil and where we expect more oil to be found. So this part of Northwest Europe has been a prospect, it has produced a lot, will continue producing more. But if you then go further north, and see the northern part of Northwest Europe. It had been a lot of activity in the Norwegian Sea area, on the Haltenbanken area. It hasn't been that prospective, especially when you go far out offshore. But now the activity is picking up in the Barents Sea, and especially west of the Loppa High,
here, in this area here, new exploration models has proved up oil in a very complex geological area, and we see that the company is more and more focused on this area. Nevertheless, on the eastern part here, the new area opened up by the government this spring, the Barents Sea Southeast, is probably also of interest, but it's less explored. And on the Russian part, you have a thick sedimentary basin that is very prospective. So this part of Northwest Europe has more activity to see. The most of the activity has been in the south, and we expect more and more activity when we go further up. And then we have on the Jan Mayen Ridge area, unexplored. There have been some seismic in the area. It's the Norwegian Petroleum Directorate has made an assessment of the resource on the Norwegian part, and it's a large uncertainty range, but nevertheless it's a prospective area. And it's the same when you go down along the ridge to into the Icelandic area, and here I have indicated just the Draker area on the Icelandic part. So this is the overall picture of the activity as we have seen it, how it is as of today, and also what we expect to come in the northern part. But to explore and to discover and to prove up and to exploit these resources, you have to have a strategy. And in my view, one should carefully think about the different elements in an exploration strategy. It goes along for an oil company, but it also, in a way, goes along for a country, because you are dependent on the private companies when you are exploring and drilling for oil and gas. So if we want first to look at the geological risk that you have to take into account, you have to decide whether you want to be in what I call the fairway, the main fairway where the oil has been found. And when I talk about the fairway on this map, I talk about the main area here. This is the fairway. When I talk about step out from fairway, this is the area when you are leaving the thick sedimentary basins, leaving the area where oil has been found. And when you talk about frontier activity would be more when you go into unexplored areas with less exploration activity. So you have to decide what sort of geological risk exposure you want to have. And the best one, depending on the companies, is to have a mixture of this, to have a mixture of exploration in the fairway, where the risk is relatively low. It's always a risk, but it's relatively low. And then also to have some activity going out from the fairway. Then when it comes to exploration, and especially commercial risk exposure, first of all, before you start drilling, you have to decide what sort of outcome, what sort of results will trigger my exit from the strategy. Because if you have 10 wells to drill, and on the fifth well, all the five wells has been dry, then you have to think about what you are doing, and not necessarily continue with the next five wells. So it's in a way to think about what sort of triggers, what sort of results should decide my exit from my strategy. And that is also to avoid drilling continuously dry wells. So that is a commercial risk exposure that you have to think about. And then you also have in the same line, you have to think about, I should want to have a
funnel of prospect to drill and to mature these prospects so that if I start with 20 prospects or concepts to work more on, then I should probably end up with less 5 to 7 prospects actually to drill. And then you have to work through this basket of exploration ideas. And then also have to think about, shall I drill for some interesting high impact wells that might have a high risk, or should I drill for prospect that is very close to infrastructure? So if I make a small discovery, then I will nevertheless be able to put it into production by linking up to existing infrastructure. And that is also a part of your exploration activity, you know, how to think about your portfolio, how to think about your exposure. And then when it comes to materiality, if you make a lot of small discoveries, they can make up a larger development. But a single little discovery outside the core and core area will be very, very difficult to develop. So it's also an issue of perhaps try to, it's not that easy to get acreage that is within a core area, but at least try to have some core areas to drill up and to have as a hub for your activity. And if you make small discoveries, then it's easy to commercialize these. Costs are always an issue. Always try to do it in a very cost-efficient way. Think about what sort of water depth, what sort of drilling depth you are exposed to with your wells to come up. That is also a part of the exploration strategy. And last but not least is the financial part of it, the financial independence that you want to have as an oil company. It is you want to build up a stable production portfolio to deliver cash at a low cost of capital, so you are not dependent on the market to have to fund up with capital that is more expensive. So to at least have a small stable production so you can fund some of your base activity. To have a strong balance sheet to meet dry wells, and also to be commercial in your way of thinking of the assets. It is to always think about, should I keep these assets, should I sell them and try to get something else? Should I have different assets in different regions? Should I have assets in Norway, in the UK? Or, for example, in Jan Mayen and in Norway, to have a more balanced portfolio overall. And also to use a farm-in or farm-down instrument that would say that you are selling a part of your working interest to another oil company. You are selling it by the way that they are paying your well cost or a part of your well cost. So if you have 40% in a well, you are farming down to 20% to another company, but they are paying for most of your well cost. And that is also a way of thinking of financing the activity. So, and that is also a very important element in an exploration strategy for an oil company. Private companies and also the host nation, the state will be interested in how are the revenues distributed between the companies and the state. So what we have done in Norway, we had a very dynamic, I would say, dynamic and flexible way of thinking over the years. And it has been more or less based on the ordinary corporate tax system, but with some specific elements that are special for the oil sector, and that is the tax depreciation. And since we also have this special tax base in addition to the corporate tax, then you also have an extra supplementary depreciation. So this is the
This is a very simple system, but we have been able to gradually move into a system where the state is also taking a larger share of the risk. When we started up in Norway, the state took a lesser part of the risk, and the companies a larger part of the risk. What we have done in Norway is during the last decade was to change the tax treatment of exploration expenses for the companies, and the companies may choose a refund of the tax value of exploration cost. The reasoning for this is that this makes the same level playing field for all companies, because for new entrants into Norway or company startups, they will seldom have taxable income. So with this, their after-tax position will be equal to petroleum companies that has a taxable income to deduct exploration expenditure. So the reasoning behind this was not to subsidize the smaller exploration companies, but to make them at the same level playing field, so they could compete with the larger companies on the activity. So it was a deliberate policy from the Norwegian government in 2004. And I was a member of the Petroleum Tax Commission in 2000, and that was, we made all the thinking behind this system. And the government, 4 years after, introduced that sort of thinking by introducing the refund. And this change has increased the exploration activity up to 50 wells a year. It was sliding down, and it increased after this change. And at the same time, we have made huge values by large new discoveries. And probably some of these discoveries would never have been made, or they had been made far out in the future, because the larger companies are more conservative in their thinking, and they have to screen all the drilling opportunities. And it might be that drilling opportunities isn't coming up on the screen in larger companies. So, for example, also with this exploration the exploration refund, I would expect that when the Norwegian part of the Jan Mayen Ridge is opened up, and we have to see with eventually a new government if they will be more leaned towards opening up the Jan Mayen Ridge, because it was a consensus in this government to open up the Barents Sea southeast, and not to open the Jan Mayen Ridge for the time being. But I think that this favorable exploration tax regime will also make this area of interest for a large number of companies, and also for a large number of companies that are not, as of today, present on the Norwegian shelf, but might have an Arctic exploration strategy where this might fit into the strategy to go in and explore on the Jan Mayen Ridge. Just a couple of words on the oil sector. The oil sector in the Norwegian economy is large, 25% of the GNP, 30% of the state revenues, the annual state revenues, but we have put most of the revenues in the petroleum fund. It accounts for about 20% of total investment, but it's a large part of the Norwegian economy who is dependent on this sector. But it's not only that it is dependent, but what people often forget is that there's a lot of technology in this sector. So this is not the Norwegian economy is not necessarily a very
oil exposed industry, because it's a lot of these technologies that can be used in other sectors. So it's large a crossover of technologies between sectors, and it's highly competent and highly technological driven, the sector. And this will, when the oil activity is coming down in Norway, I think this will all be makes us able to invest in other activities after. And 50% of total exports are from the oil sector. And when we look at the state revenues, we see that most of the state revenues has been through the taxes. Also a large part through the SDFI, and SDFI is also now a partner on the Icelandic mine, Rich. But the SDFI is also has secured a large share of the revenues from the sector. I think that Norway has been able to both give a large share to the Norwegian society of the revenues, but at the same time having good incentivized regulatory framework, both on the tax side, but also on the activity side. So if you then look at what should be the core competences of an oil and gas or an exploration company, when we talk about E&P companies, it is because we distinguish between the exploration part and the production part. And when I talk about EMP here, I'm lean toward the more the E part, the exploration part. Exploration competences is crucial for an exploration biased EMP company. And it is the ability to find oil and gas that is the value creation. And that is also the reasoning of being an EMP company, is your ability to find oil and gas. So you have to have good competences is in all the different subsurface disciplines. But you also have to have a good project management team. And when I talk about a good project management team, I think about if I do a discovery, how could I monetize on this discovery? And you have to have the competences to understand the commercialization of a discovery, not necessarily because you are going to develop it, but if you are going to sell it to somebody else, you also have to have an idea what might this be worth. So you have to have it, and if you are going to develop it, you can always you can have a lean and small staff, and you can always hire all the companies, now all the competences to develop an oil discovery. And the last thing for when I talk about core competences, and it's not a competence in itself, but it's a very important issue, is that you have to have a balance sheet to meet dry wells. And if you have 20%, we talk about 20% geological chance of success. That means that for every 5 well will be a discover, but the other 4 wells will be dry. And you have to have the ability to meet dry wells. And you never know statistically if those dry wells is coming first, and then you will have the discoveries later on, or when will you actually have, statistically speaking, the successful wells. So you have to have a balance sheet to meet those. And you have to have a balance sheet so to ensure that you don't need to go to ask for additional capital when you are on the weakest, that when your bargaining power is weak. You have to be able to meet your obligations without reducing values. Okay. Then, also when you start up a new company, it's in most cases private. Seldom shareholders go on the stock exchange, we go into a newly founded company. So while private, it's important and even if you're looking for exploration, it's important to acquire some production.
while you are building up the exploration portfolio. Because a minimum production asset base will reduce your need of capital raising, it will reduce your need of reduce the cost of capital, and also reduce your dependency on financial market. And also, these revenues should be used to cover administrative costs, all the costs to ensure the daily activity. And then you should use all the equity investment for the exploration. And this will ensure that you are not, you don't need to go out into the market to fund the base activity in a company. And, but also here, you have to focus on asset by asset to continuously work through your asset base and see if this asset base is mature enough or is it adequate for what you need to do or what you are going to do going forward. And when you have made discoveries and when you have achieved an exploration portfolio, then that is deep enough that investors on the stock exchange can see that you have an opportunity for further value creation, then you can go out on the public stock exchange, but not before. Because if you are going public too early, then you risk to raise capital too often, and that is not necessarily value creation for the existing shareholders. So that is some reflection. And if you look at the listed oil companies on the Oslo Stock Exchange, in this perspective, it illustrates a little bit, it doesn't tell the whole story, but it illustrates a little bit this aspect of value creation. The green line is the Norsk Oljeselskap Detnor. They made the Johan Sverdrup discovery in 2011. And you see, it was a game changer for the Norske. Real value creation. If you look at Noreco, brown line there, the lowest line, they had problems with producing assets in Denmark with Siri that has some fracture in the platform. And in combination with a very high debt ratio of the company, this was disastrous for Noreco. Value destruction. The market lost confidence in the company. And Statoil, the blue one, is moving along with the oil price. This is Brent price. I have based it in 3 years back in time, so you can see the relative performance of the different companies relative to the Oslo Stock Exchange and also relative to the oil price. And Statoil is moving with the oil price. It's a large company, and continuous production, so it should go along with the oil price. But value creation is made for smaller companies like the Norske with discoveries. This is an extreme example, but it is an example nevertheless of value creation. Thank you. Ja, tusen takk for de interessante foredrag. Det åpenbart at mange oppgaver som venter oss og for å få en optimal utnyttelse av forekomsten hvis vi finner. Nå, næstur til å dele med seg regnslusene Gunnlaugur Jónsson. Og mig langar líka til þess að hvetja ykkur, við varum með panel hérna og eftir, þannig ég hvetja ykkur til þess að nótara niður spurningar ef þið hafið áhuga á að leggja þær fyrir fyrirlesarann á eftir. En eins og segi, næst bjóðum við Gunnlaug velkominn, forstjóra Acorn Energy. Hann hefur starfað lengi við olíuleit og vinnslu og í hartnær 8 ár nú. En áður starfað hann sem fjármálaráðgjafi eða við fjármálaráðgjöf.
Nú hann lætur sig líka samfélagsleg málefni og persónuleg ábyrgð manna að varða og hefur meðal annars gefið út bókina Ábyrðar hver sem fjallar í gróðum dráttum hugsjónina persónulega og einstaklingsbundna ábyrgð og aðferðina við að ná árangri í því sem menn stefnaði í lífinu. Acon íslenskt fyrirtæki í olíuleit og vinnslu. Það með starfstöð á Íslandi og í Noregi. Nú fyrirtæki stofnað af fjárfestum og sérfræðingum og það í hópi fyrirtækja sem sótt hafa leyfi til olíuleitar og vinnslu á svæðinu í samvinnu við Sinuk sem þriðja stærsta olíufélagi í Kína og númer 101 í 101. Sæti á Fortune 500 listanum. Nú til gamans má geta þess að Acon nefnt eftir Eyjólfi Konráði Jónssoni alþingismanni sem vann öflugt að hafréttarmálum Íslendinga og vildi sækja ítrustu hugsanlegu hagsmuni Íslands á þeim vettvangi. Nú Gunnlaugur ætlar að veita okkur innsýn inn í starfsemi Acon Energy hérlendis og erlendis og fjalla drekasvæðið og hvaða væntingar Íslendingar geta haft til mögulegrar olíuvinnslu á svæðinu. En meira það í erindi Gunnlaugs gerir svo vel. Takk fyrir. Við hingað komin af því að nú búið að veita nokkur leyfi á drekasvæðinu meðal annars til íslenskra félaga. Og í tengslum við þessa síðustu leyfisveitinga umferð hafa nokkur íslensk félög verið stofnuð í olíuleit og vinnslu. Og það er ekki nýmæli að það gerist. Þetta sambærilegt við það sem gerðist til dæmis í Færeyjum þegar Færeyingar fóru á stað aldamótin og í Noregi þar áður og í fleiri löndum. Reyndar voru þrjú íslensk félög stofnuð, tvö þeirra hafa sameinast undir nafni Acons núna. Þó að leyfisveitinga umferðin hafi skilað þessum leyfum núna, þá erum við sumir búin að vera að vinna í þessu mjög lengi. Ég sjálfur í að verða 8 ár. Terja Hagavang, félagi minn, hefur verið að vinna mjög aktíft síðan 2001 í svæðinu en samt í rauninni eru áratugir síðan hann hóf sín störf vegna að hann vann sína lokaritgerð í háskólanum í Oslo Jan Mayenhrygginn, drekasvæðið. Þetta fólkið hjá Eikoni. Efst erum við með stjórn, það sem eru fulltrúar stofnenda félagsins sem hafa reynslu af ýmsu tagi sem nýtist mjög vel í þessari starfsemi. Síðan erum við hér með myndir af svona lykil starfsfólki hjá okkur og það mjög mikil reynsla á bakvið. Og heilmikil saga í Noregi, þar sem Terja Hagavang í fararbroddi fyrir þann hóp. Þannig að við njótum þess sem við teljum mjög mikilvægt í uppbyggingu okkar félags, að byrja ekki alveg á núllpunkti. Okkar svæði sem að við störfum á, það skilgreinum við sem svona norður Atlantshafið og norður hjara. Þetta eru pólitískt stöðug lönd sem að getur skipt mjög miklu máli í olíugeiranum. Það eru miklu möguleikar á að finna olíu og gas á þessum svæðum, heilmikið sem að eftir að því að tala er. Og við höfum mjög mikla tæknilega þekkingu á þessu svæði, mjög mikla jarðfræði þekkingu sem er kjarni í öllu sem við gerum og mjög mörg sambönd. Við erum nú þegar með tvö leyfi þarna í litla hringnum á drekasvæðinu, reyndar það seinna formlega ekki komið en það kufir á leiðinni. Og svo erum við nú þegar líka komin með skrifstofu í Noregi þar sem við erum að undirbúa 3 umsóknir leyfi sem við leggjum fram í næstu viku. Innan þessa svæðis höfum við mjög mikla þekkingu að sama jarðfræðin á svæðinu að miklu leiti og þar sem við þekkjum vel til á sumum hlutum svæðisins þá geta menn nota þá þekkingu yfir á aðra hluta. Þannig að það eru fleiri lönd sem koma til greina síðar meir.
Morten talaði mikið það hvernig verðmæti skapast í olíugeiranum í gegnum olíuleit og með því að finna olíu. Og það rétt. Og það dálítið mikilvægt að skilja það. Og það gerist hægt og rólega með olíuleitinni þar sem að menn fara í meira og meira rannsóknir. Síðan það með boruninni sem að verðmætin endanlega koma í ljós, hvort þau eru til staðar eða ekki. En þetta eru mörg stig sem að farið í gegnum og verðmæti byggist hægt og rólega upp. Þó að það sé ekki komið fjárflæði af þessari starfsemi, þá engu að síður verið að búa til verðmæti og þá má líka því við það að reisa hús. Maður þarf fyrst að útvega sér lóð og maður þarf að gera teikningar og svo reistur grunnur og húsið reist á það og fer í gegnum nokkur byggingastig. Og húsið verður alltaf verðmætara og verðmætara. Það ekki komið í útleigu, það ekki komnar tekjur af því strax, en það orðið verðmætara. Og þetta dálítið mikilvægt að fjárfestar sem að fjárfesti í þessum geira tilengi sér átti sig á vegna að þetta eru langtíma fjárfestingar þegar menn horfa á fjárflæðið en til skemmri tíma leitið eru samt verðmæti alltaf að skapast. Það eru mörg fyrirtæki til af þessu tagi, hérna með logo frá ýmsum þeirra. Þess má geta okkar svona helsti starfsmaður í Noregi, framkvæmdastjóri okkur í Noregi, Terji Hagavang, hann hefur staðið að fimm af þessum 10 félögum sem hérna eru, annarkvort sem ráðgjafi eða hjálpa til við að stofna þau eða koma þeim að staði eða verið leitarstjóri eða framkvæmdastjóri. Þannig að þetta módel eins og Morten talaði þetta félög af því tagi sem Morten var að tala svona minni olíu leitar og vinnslu félög. Og þau eru fjölmörg til, þannig að við erum að fylgja módeli sem er vel þekkt. Í allri okkar starfsemi, reyndar eins og Morten var að tala skiptir mjög miklu máli að dreifa áhættunni. Maður ekki að leggja allt undir í eina borholu á einum stað. Og einnig teljum við mikilvægt að vera ekki bara inn á einu tilteknu svæði eins og Drekasvæðinu. Heldur erum við líka að fara yfir til Noregs til þess að fá annars konar áhættu. Þar eru bæði þroskuð svæði og síður þroskuð svæði. Þar hægt að finna til dæmis með meira öryggi minni olíulindir. Þar jafnvel hægt að kaupa sig inn í framleiðslu snemma til þess að vera með þetta fjárflæði sem að Morten talaði að geti verið gott til þess að standa strauma af rekstrakostnaði. Þannig að það mjög mikilvægt að ná þeirri dreifingu. Einnig skiptir mjög miklu máli fyrir okkur að nýta þá þekkingu sem að við erum með í Noregi á skrifstofu okkar þar og flytja hana yfir til Íslands. En svo okkar sýn svo að Íslendingar taki málin í sínar eigin hendur og byggi upp sinn eigin olíugeira. Og það erfitt að gera alveg frá núlli, en það getum við hins vegar gert með því að starfa með fólki og fólki innan okkar raða sem þekkir hann að gera vel og hefur starfað í honum áratugum saman. Þannig að það er hluti af heildarmyndinni hjá okkur. Þar að auki eru heilmikil samlegðar áhrif í því að vera að vinna í svæðum á mismunandi stigi. Það ekki verið að bora allstaðar á sama tíma og þetta svona tarna vinna í mismunandi þáttum starfseminnar og það raðast allt saman miklu betur saman ef að menn eru dreifðir. Svona frá sjónarhóli fjárfestis þá getur svona þáttaka í starfsemi að þessu tagi verið mjög góð inn í safn. Þar sem að jarðfræðilega áhættan, stóri áhættu þátturinn í þessari starfsemi, ekki með neina fylgni við hlutabréfamarkaði eða neitt slíkt. Og þar af leiðandi er svona svo umfram ávöxtun sem að getur vænst í þessum geira og hún getur verið það sem að menn kalla í fjárfestingafræðum alfa. Það að segja að hún er ekki korreleruð við annað. Þannig að það hægt að minnka bæði áhættu, SAPS, og auka vænta ávöxtun með því að bæta áhættu af þessu tagi í safnið. Kjarnin hjá okkur jarðfræði og þetta okkar helsta þekking jarðfræði þekking og hana erum við að nota til að taka góðar ákvarðanir að jafnaði það hvar við ætlum að leita olíu, hvar við erum að fara að eyða peningunum í hljóðendurvarpsmyndir, hvaða leyfi við sækjum og hvar við eyðum svo peningunum í boranir. Þannig að við séum að skapa verðmæti. Og við erum með heilmikla þekkingu þar og það í rauninni
takmörkun á því. Það mjög gott að við skulum komast svona vel af stað með teimi sem að hefur unnið saman áður á öðrum vettvangi. Og þar á meðal eru til dæmis helstu sérfræðingar heims í Jan Mayen-hrygnum og mjög mikli sérfræðingar til dæmis í Noregi. Þess má geta að okkar helsti jarðfræðingur sem ég nefndi áðan Terje Hagavang og hans fólk, þau stýrðu þessu stóra safni norska ríkisins sem að nú undir Petoro ára bil. Þannig að þau þekkja þetta allt saman mjög vel og eru mjög virt í geiranum. Við munum ekki fara inn í neitt svæði eða leyfi eða neitt slíkt án þess að hafa mjög sterkar jarðfræðilegar undirstöður. Og það ákveðin svona ákveði jafnvægi sem þarf að ná í þessari starfsemi. Eins og ég lísti áðan, það áhættu dreifing mikilvæg. En það sem sumir samt gera að þeir breiða of mikið úr sér, safna of mörgum leifum og eru með of lágan standard á þeim leifum sem að þeir safna. Hins vegar getur það líka verið slæmt að vera í hinn áttina, að vera með of fá leifi og hérna, þannig að maður ekki með nógu dreifða áhættu. Þannig að það sem að skiptir mjög miklu máli að vera duglegir í að finna góðu tækifærin og til þess að hafa þið nógu mörg, en ekki bara sanka að þessi leifum eins og sum félög hafa reyndi gert. Og þá er kannski ekkit mjög áhugavert þar undir. Þannig að við erum svona mjög hörð á því að við vinnum bara í því sem við höfum mjög mikla trú á. Við höfum sterkan grunn undir. Okkar jarðfræðiteymi í Oslo fyrst og fremst, en þó erum við með svona snertað í nú þegar á Íslandi og við munum hefjast fljótlega handa við að byggja það upp og styrkja það. Noregur skipti líka mjög miklu máli fyrir okkur, líka út af skattakerfinu sem þar sem að Morten lýsti á það. Þar í raunni neikvæður tekjuskattur á leitastíginu. Það 78% neikvæður tekjuskattur, þannig að við fáum endur greitt frá norska ríkinu 78% af kostnaði. Það mjög gott bæði upp á leitina í Noregi en síðan líka þegar framísækir á Jan Mayen-hrygnum þegar ef hann opnaður, þá mun það nýtast Íslendingum mjög vel að það sé farið í þannig skattalega hagkvæma leit Noregs megin sem að og fyrirtækin munu hafa mjög mikinn hvata til þess að bora til dæmis þar og minnka þannig áhættu Jan Mayen hryggjarins í heild með því að einhver olía finnist þar sem nýtast okkur Íslendingum og öllum leyfishöfum Íslands megin einnig. Hérna svona leyfa sagan. Við erum með bláa leyfið þarna uppi. Ferropetróleum og Íslands kolvetni eru með fjólubláa leyfið. Svo leyfi núna á leiðinni sem er með sínúk, það þetta stóra appelsínugula. Hér sjáum það reyndar aftur. Hér svona aðeins smá samanburður á svæðum til að sýna það að það eru mjög miklu möguleikar á svæðinu. Auðvitað það þannig að þegar menn fara af stað þá verða menn að hafa svona neðri mörkin í því sem að menn spá núl. Það verður bara einfaldlega að vera þangað til olía fundin. Það var engin skynsemi í öðru. En hins vegar eru menn byrjaðir að svona leggja mat á hvað þetta getur verið mikið og eðlilega þá fara menn mjög varlega af stað. Eins og norska olíustofnunin hefur alltaf gert í gegnum tíðina, þeir hafa alltaf hækkað matið og farið mjög varlega af stað. Og við sjáum hérna þeirra mat fyrir norska hluta Jan Mayen hryggjarinn sem er frá 0 upp í 4 milljarða tunna af olíu. Íslands megin, við teljum að Íslands hlutin sé betri við hjá Eikoni og erum með okkar mat upp í 6 milljarða tunna. Þannig að, og mestmagnis þetta olía. Norska olíustofnunin telur að það bil 80% sé olía sem mjög gott vegna þess að olían það þægilegra framleiðana, þægilegra komin á markað, hún líka verðmætari per orkueiningu heldur en gasið. En við sjáum það að þetta þessar súlur eru töluverðar ef við berum það saman við það sem á eftir að finna til dæmis og talið að eigi eftir að finna í Noregshafi. Síðan sjáum við líka appelsínugulu kassana á myndinni. Appelsínugulu kassin þarna uppi á Drekasvæðinu, hann jafnstór og hinir tveir. Annar í Norðursjó, þar sem mjög mikill fjöldi gríða stórra olíulinda og stór hluti af þessu sem Morten fór yfir áðan að hefði verið fundið í Noregi og Bretlandi. Og síðan jafnframt
annar kassi þarna upp í Noregshafi, þar sem er einmitt mjög mikið líka og við sjáum þar sem við búið að finna þar á súlunni þarna hægra megin. Leit á nýju svæði eins og drekarhygnum er í eðli sínu fílaleit vegna þess að eðlilega leita menn fyrst og bora fyrst í stóru strúktúruna sem að menn finna. Menn finna ákveðna svona stóra strúktúra undir hafsbotninum og þeir geta mögulega geymt olíu og ef að menn eru kannski með eitt stóran sem að mögulega getur geymt olíu og annan lítinn og það eru sömu líkur báðum megin þá bora menn auðvitað í þann stóra til þess að finna olíuna þar. Þannig að eðlilega þetta svo kallu fílaleit, það tala fíla þegar menn finna stórar olíulindir. En þar að auki höfum við sérstakar ástæður á drekasvæðinu til þess að leita að fílum vegna þess að þar eru stórir strúktúrar sem að geta lofa góð. Og þarna erum við með myndir af slíkum, þeir eru gulir flákar en til samanburðar erum við með tvær gríðarlega stórar olíulindir í Noregi, annars vegar Snorri og síðan Troll sem er með 9,2 milljarða tunna af olíu eða gasi sem alveg gríðarlega mikið. Jarðsaga svæðisins er sú að í upphafi þá ef við skoðum myndin þarna uppi vinstra megin þá var þetta allt saman sama svæðið þar sem að setlög bárust út í og olía byrjaði að myndast. Síðan byrjaði Atlantshafið að klofna. Fyrst öðru megin við Jan Mayen hrygginn og síðan hinum megin og Ísland var til í leiðinni. Þannig að Jan Mayen hryggurinn er hluti af þessu gamla meginlandi þar sem að setlögin söfnuðust og er þannig sambærilegt við það sem er austan megin í Noregi, Noregshafið, þar sem er olía og gas og líka í Grænlandi þar sem er upp í landi olía og gas en það komið upp í fjöll og búið að lyftast upp þannig að það búið að þotna upp þar en það eru aðstæður sem ekki eru á Jan Mayen hryggnum. Og það hefur verið gert áður að menn fara svona yfir landreg þar sem olía öðru megin og fara hinum megin og finna olíuna þar venns að þeir dróðu þá ályktun og jarðfræðin væri hinn sama og það reynist rétt. Og það hefur verið gert frá Afríku yfir til Suður Ameríku til dæmis. En það er þó bara analógía öðru megin. Við erum í mjög sérstakri stöðu venns að við erum með analógíu báðu megin, bæði Grænlandsmegin og Noregsmegin. Og teljum það þess vegna mjög líklegt að við höfum rétt fyrir okkur þarna. Þó það verði að koma í ljós síðar meir. Þetta eins og ef maður sker köku í tvennt, þá eru lögin í kökunni eins báðum megin. Nema við erum með köku sem skorin í þrennt og við þekkjum bitana hægra megin og vinstra megin og erum að draga ályktanir það hvernig miðkökubitin í laginu að innan. Hérna þversnið af Jan Mayen hryggnum. Það nokkuð áhugavert á þessari glæru að við sjáum það sem að rauða línan þarna, það í leyfi okkar sem eru upp við norsku landamærin. Þar erum við með svona seismic mynd, hljóðendurvarpsmynd. Og þar erum við með beinar vísbendingar olíu eða gas, sem heitir á ensku Direct Hydrocarbon Indicator. Og það eru svona flatar línur í seismic myndinni sem getur verið þá flötur á þar sem að olía og gas snertast eða vatn og olía eða vatn og gas. Þannig að það er yfirleitt mjög góð vísbending, ekki algjörlega örugg en hún er góð. Þetta er þó svona eingöngu lítill hluti af því sem að við erum að skoða. Annað dæmi er hér sjáum við aðra svona endurvarpsmynd uppi. Hún er tekin á Jan Mayen hryggnum, svo erum við með aðra þarna niðri til samanburðar sem er af Rosebank olíuvinnslu svæðinu vestur af Hjaltlandseyjum. Það sem að við teljum að jarðfræðin sé að mörgu leiti mjög svipuð og línurnar líta mjög svipað út og þarna er sem sagt einn möguleiki sem vert að skoða. Við höfum þá sýn að byggja upp olíugeran á Íslandi ekki bara í olíuleit og vinnslu heldur öllum stóðgreinum sem er gríðarlega stór bransi í Noregi þar sem að normenn eru beinleins komnir í útflutning á þekkingu í því. Við Íslendingar höfum mjög góðan grunn til þess að fara út í það. Við erum með ýmiss konar iðnað og þekkingu, til dæmis bortækni og fleira. Þannig að við svona miðað við marga aðra erum við betur settir og ættum að geta fyllt fordæmi normanna mjög hratt. Og við höfum áhuga að vinna með öðrum Íslendingum að þessu markmiði.
Við erum með okkar sterku stöðu í Noregi, þar sem við erum með mikla reynslu, ég nú búin að tala dáldið það. Við erum að sækja núna tvö svæði í Norðursjó og eitt í Noregshafi. Og hérna, þannig að við erum velkomnir af stað þar. Við erum í samstarfi við ýmiss konar alþjóðleg olíufélög og bæði þau sem eru í leifunum en síðan erum við með svona góð sambönd við mörg fleiri en þau sem bara eru á þessari glæru. Þannig að okkar sýn svona dáldið sú og það einmitt það sem að virka upp, ganga upp. Við erum að fylgja erlendum félögum sem hafa áhuga á norðurslóðum og norður Atlantshafinu inn á það svæði. Þessi félög sækjast eftir þekkingu okkar á svæðinu, samböndum, það jarðfræðileg þekking og það þekking á stjórnkerfi og umsóknarferli og öllu slíku. Og þannig að þau vilja að við svona höldum í hendina á þeim þegar þau koma inn á svæðið. En það mjög mikið til hagsbóta fyrir okkur að vinna með þessum félögum, vegna þau eru kannski miklu, miklu stærri heldur en Acon og eru af því tagi sem að stjórnvöld gjarnan í hverju landi vilja fá inn á svæðið. Og eru þannig líklegri til þess að samþykkja umsóknir. Og við erum til dæmis að vinna með Sinuk sem er með okkur á Drekasvæðinu og það mjög stórt félag, eins og Marta sagði, 101. sæti á Fortune 500 listanum. Þau eru með, grúppan með það bil 100.000 starfsmenn en sá armur sem við erum að vinna með sem reyndar trúlega sá verðmætasti með 10.000 starfsmenn og það félag skráða markað með markaðsverðmæti $80 milljarða. Þetta mjög sterkt félag í allri olíu þjónustu, öllu sem þessu tengist og mjög gott að vera með sem partner og hugur fylgir máli þar. Og það mikil áhugi í Asíu á norðurslóðum, norður Atlantshafinu og við svona erum í lykilstöðu til þess að nýta það. Þannig að við erum svona vonandi við upphaf nýs iðnaðar á Íslandi. Við höfum einstakt tækifæri til þess að byggja þann iðnað upp og hann byggist ekki bara á því að við náum árangri á Íslandi. Okkar aðferð gengur út á það að vera á fleiri stöðum, byggja upp traust félag sem ekki að reiða sig á einstakar borholur. Þannig að, og við erum með allt sem þarf, við erum með frábært jarðfræðiteymi, við erum með stóra alþjóðlega samstarfsaðila og við erum með einstök leyfi líka nú þegar. Þetta einstök staða sem við erum í og stöðugt meiri áhugi að skapast á Jan Mayen hryggnum eins og við fundum. Þá voru fleiri félögun Sinuk sem að núna vildu koma inn í leyfið með Acon. Þannig að sá áhugi allra magnast og mun aukast enn frekar ef norsk stjórnvöld opna síðan norska hluta Jan Mayen hryggjarins. Og við sjáum það frá öðrum löndum að meira segja í tilvikum eins og í Færeyjum þar sem vinnanleg olía hefur ekki fundist, þá samt hægt að ná árangri. Og það okkar strategía eins og ég lýsi. Og það tækifæri líka fyrir aðra til þess að starfa í, svo það ótal tækifæri í olíuþjónustu og við höfum áhuga á að starfa með fólki þar sem það á við og við hvetjum fólk til þess að kynna sér það betur. Takk fyrir. Takk fyrir. Já, þakka fyrir Gunnlaugur. Það áhugavert að sjá fyrirtæki sem að hasla sér völl og byggja upp þekkingu og samstarf við alþjóðleg fyrirtæki og tryggja sér starfsleyfi. Það greinilega nóg að gera á þeim bænum. Nú þriðji fyrirlestari okkar í dag Eyjólfur Árni Rafnsson, forstjóri Mannvits, en undir hans stjórn hefur Mannvit orðið stærsta ráðgjafafyrirtæki landsins á sviði verkfræði og tækni með verkefni víðsvegar í heiminum. Þar starfa nú 400 reynslumiklir verkfræðingar og tæknimennta starfsfólk og velta fyrirtækisins eykst ár frá ári. Mannvit þekkt fyrir að snúa vörn í sókn og því hefur tekist að vaxa umtalsvert þrátt fyrir erfið efnahagsskilyrði. Nú helstu markaðssvæði Mannvits utan Íslands eru Mið-Evrópa, Bretland og vesturhluti Bandaríkjanna. En sín félagsins til næstu ára miðast við að helmingur tekna þess komi utan árið 2015.
Eyjólfur Árni, hann lauk doktorsprófi í byggingaverkfræði frá University of Missouri í Rolla í Bandaríkjunum og hann var valinn maður ársins í íslensku atvinnulífi á frjálsu verslun árið 2011. Í erindi sínu ætlar Eyjólfur Árni að leiða hugann að mögulegum tækifærum fyrir íslensk fyrirtæki í vinnslu á olíu og gasi á norðurslóðum og hann ætlar líka að leiða hugann að atriðum sem við þurfum að varast og horfast í augu við og vera raunsæf og halda okkur á jörðinni. Gjörðu svo vel, Eyjólfur Árni. Fundarstjóri, góði fundarmenn, ég þakka nú Mörtu kærlega fyrir ágætan inngang og sérstaklega fyrir það að hún nefndi áðan með kollega mína tvo að þar færu menn sem hefur bæði vita fjármálum olíu. Ég hef hvorugt, þannig að hún sleppti þessum inngangi á mjög sérstaklega. En mín nálgun svona á þessu máli, hún snýr nú svolítið að því hvernig getum við gert svona hlut Íslands semestan í hérna þeim möguleika að það sé hægt að vinna olíu á drekasvæðinu. Og ég vil nú horfa kannski örlítið víðrið það, en höldum okkur fyrst og fremst við það. Já, hérna, hleyp nú yfir þessa. Þessi ágæta mynd, hún sýnir svolítið natrænar stöðu Íslands, náttúrulega miðað við nágrannalöndin, og drekasvæðið og þessi Jan Mayen-svæðið, og svo Grænland. Og þetta er náttúrulega kannski ástæðan fyrir því að við erum hér, að það eru sterka vísbendingar um það, ástæðan við erum hér að ræða þetta í dag, að það eru sterka vísbendingar um að sé olía á drekasvæðinu. Og það er eftir endar að sannreina það alveg og við skulum hafa þann vara ná að það er alveg eftir. Þannig að við skulum svona ganga hægt gleðina dyr þanga til að við stöndum frammi fyrir þeirri staðreynd. En við fórum að skoða þetta mannvit þennan iðnað í ársbyrjun 2009 og horfa fram á veginn í hverju getur tækifæri verið og hvar verið ógnarnar líka sömuleiðis og höfum unnið mjög ötulega að því. Það búið að veita leitarleyfi á svæðinu, á sem sagt, áttum að sjá, á hverju vildi ekki hlýða mér? Annað koma þetta sko. Það leyfisveitingar til rannsóknar og vinnslu, ég legg áherslu á vinnslu, vegna þess að það fór einhver umræða fram með það í byrjun ársins að rannsóknarleyfið sem hefði verið útlutað var rannsóknarleyfin fæli gendur í sér vinnslu. Það ekki rétt, það felur það í sér að aðlega uppfylltum ákveðnu skilur þar að lútandi, eðli málsins samkvæmt. Það gerist, en það leggur enginn að stað í þá vegferð sem menn að leggja stað núna sem að fengi þessi leyfi, öðru sinni eiga þar möguleika að vinna í framhaldinu ef olía finnst á svæðinu. Og það eru tvö íslensk félög, það er Íslensk kolvetni og Færa Petróleum eins og komið fram áður hér og svo kolvetni sem er nú Acorn Energy og Íþaka Energy sem að hafa þau leyfi þarna á þessu svæði. Og Grænlandi þar hafa útbóð herfram sömu leiðis og ég vil hafa Grænlanda sinni þessu líka því að þó raunverleikin sé að sá að þessi hluti eða þessi svæði fyrir austan Grænland er út af þessu jafn nálægt Noregi eins og Íslandi út í það er farið. En ég vil horfa svolítið á tækifæri Íslands og hvað við getum náð hingað til okkar að þeirri þjónustu sem að geta skapast í kringum þetta og bara öðru verðmætum yfir höfuð. Þetta er allir verð flæðileg til að skoða. Það er flæðileg kostnáður og virðisauka og út af þessi þekkjum við á margan á hliðstað flæðirit úr nýtingu jarðvarma. Þannig er að tilkostnaðurinn við að þetta er eins til eins og hálfsás gamlar upplýsingar reyndar en þannig er ávinningurinn út af fyrir sig að fara í gegnum þetta ferli er náttúrulega mestur í upphafi meðan við erum að leita og minnkar eftir sem að dregur frá ykkur séð lengra til hægri. Olíuleitin og framleiðslan í upphafi, þar getur mestur ávinningurinn, mest áhættan. Þetta þekkjum getur jarðvarmann hérna Íslendingar. Við vitum það að þegar við ætlum að fara að nýta jarðvarmasvæði, þá erum við búin að setja 30% af heildar fjárfestingunni í svæðið miðað við endanlega nýtingu, 30% áður við vitum hvort við erum með nýtanlega svæði. Þannig út af þessu fyrir okkur Íslendingar leggja stað í vegferð þar sem við tökum svona ákveðna áhættu hvað snertir það að leita einhverju sem er neðan jarðar eða neðan sjávar. Það er ekkert nýtt fyrir okkur og við þekkjum það. Og við erum stödd náttúrulega á þessu bara allra fyrsta fasa
þessum allra fyrsta sem olíuleitin, síðan framleiðslan og svo flutningarnir, þar svo tekur þetta við bara eitt af öðrum. Við höfum sagt að við Íslendingar höfum ekki reynslu af neinu sem snertir þessi olíumál, það ekki rétt. Og okkar reynsla liggur í setni helmingi á þessu línriti. Þar höfum við Íslendingar reynslu og hún skiptir máli fyrir okkur þar upp í staðið. Megin hagsmunaðalar, það eru stjórnvöld, ég ætla að byrja á þeim, og svona stjórnsýslan og margir aðrir. Það sem að skiptir máli, og við erum kannski stödd þar núna, þar þar við þurfum að setja okkur, svo við noturum bara vont Ísland orðið að sletti, góða strategíu fram í tíman, hvernig við ætla að standa þessu hlutum. Við erum búin að útluta leifum, við erum komin svo langt. En við erum margt eftir og þar getum við hort mikið kringum okkur, lært af öðrum aðilum eins og normönnum, hvernig að þessu eru staðið. En það eru margir hagsmunlaðir sem koma þess að þessu stigi málsins. Það er stjórnvöld, það er stjórnsýslan öll, það er stofnanirnar, það eru hérna sveitafélögin og svo náttúrulega bara leyfishafarnir, eðli málsins samkvæmt, allir aðilar sem að þjónusta þá og vinna fyrir þá, ég kem að því síðar hverjir það eru. Og mínum huga þá getur þetta haft áhrif mjög víða inn í samfélagið, ekki síst inn í menntastofnanir, háskólan okkar, gefur möguleika á auknu rannsóknarfé og þróun og öðru slíku. Og á þetta, alla þessa heildar köku, sem við notið það orð, þurfum við að horfa vel og vendilega fram í tíman. Ég ætla ekki yfirgefa þessar glæru sem nefna það, að það nú oft, við erum hérna hreka spör á það Íslendingar að veita endurgjöf, við kallar endurgjöf hjá mínu fyrirtæki. Ég ætla að hrósa Orkustofnun fyrir hvernig þeir hafa staðið að þessum hlutum frá upphafi til enda. Þeir fá það nú held ekki oft hrós og það bara ástæða til þess að nefna það sérstaklega. Við erum afar ánægð með hvernig þeir hafa staðið að þessu og það bara full ástæða til að nefna þá hluti. Hver gerir hvað? Þetta svona glæra til að henda hér bara örlítið upp í auðrunni. Það er þessi fyrsti fasi, það sem vekur athygli í þessu olíufyrirtækin, þetta rauðu þráður hér í gegnum alla fasa af þessar leit, alveg sama hver hún er. Þau eru það. En það eru margir aðilar sem að koma í þeirri vegferð hægt og rólega inn. Það eru rannsóknarfyrirtæki, það eru borpallafyrirtæki og borpallur er ekki bara borpallur. Borpallur er gríðalegt mannvirki og það getur verið bara mjög gott fyrir öflugt tæknifyrirtæki eða hvert sem er að finna sér einhverja svona nitsu í olíuborpalli. Hvað vil ég skaffa þar inn? Og það bara nóg fyrir stærðar fyrirtæki bara að gera það. Þetta eru komponentar sem smalaði saman bara hér og þaðan og raðu upp. En þetta eru gríðaleg mannvirki sem að eru miklu möguleikar í að þjónusta. Svo hérna í þriðju súlunni sem ég ætla að benda á, það talaði verktakana, þetta er mjög oft og algjönd því sem einaði við erum að tala með alvertöku. Annarkort erum við með fyrirtæki sem að mannsera samningana eru með alvertöku í gangi. Alvertaka virðist vera meira ríkjandi, þannig þetta mjög stór fyrirtæki sem að það minni aðilar geta þjónustað í undirvertöku. Og þar kannski möguleiki okkar Íslendinga mestur að gera það. Þjónusta, hvað þjónusta? Af því að ég kem að því á eftir, svona hvað varðar upphæðir og þessatar, hvað þjónusta tengd olíuleit og vinnslu? Þetta svona það sem við höfum safnað saman það sem okkur sýnist falla undir hvað þjónusta. Það rekstur skipana, það viðgerastöð fyrir borpall og skip. Við erum að tala framleiðslu neðansjávarlagna, rannsóknarsetur fyrir borkjarna, jaðilsvæðilega rannsóknir, ráðgjafþjónustu, það lögfræði, það rekstur og fjármál, það tæknifyrirtækin, borþjónusta, undverktaka og tækjabúnaði, þróunarfyrirtæki fyrir vinnslu, borir og rannsóknir og svo flutningarnir, bæða fólki, búnaði, vistum, olíu og svo framvegis, gisting með að vera skipta út á borpöllunum eða rannsóknarskipunum, skipta út fólki, það gisting fyrir fólkið, afþreying og svona það treyting með vöruna þegar að því kemur. Og svo fyrir við að tala um peningi þessu. Mín tilfinning stundum að sé raunin að svona pílítið guldgrafaræði við sem aðeins passa okkur. Örlítið erum ekki fann að hlaupa en þá erum við svona, við erum fann að ganga rösklega, svona borða þannig, örlítið. Við erum aðeins að staldra við í mínum huga. En horfum samt á hvað getur falist í þessu. Og stærðin svo í Noregi, sem að ef maður horfir yfir svið, hafa staðir gríðilega vel að þessu undanfarna áratugi, þá er fjárfesting þar vaxið bara ár frá ári alveg og aukið stöðugt eins og komið fram hér áður. Heildar fjárfesting
árið 2012 í bara olíu og gasinnma í Noregi varu 172 milljarðar norskra króna eða cirka 3400 milljarðar íslenskra. Þetta áttu að gríðarlegar upphæðir. Þetta ekki eitthvað sem við stökkum inn í strax, sýnir það eitthvað næstu glæðuru. En hvernig skiptir þetta? Fyrsti fasin sem við erum að fara inn í kannski núna, sem fjárfesting í rannsóknum og undirbúningi fyrir vinnslu, 79 milljarðar norskra króna, sem um 1565, gengir reiknaði fyrir að dag, það getur nú breyst að deyði dags, íslenskum krónum, þar af 20% í þjónustu, þjónustu sem ég var að tala hérna á glærun áðan, 20%, sem yfir 300 milljarðar íslenska króna. Þetta er náttúrulega gríðarlegar upphæðir. Fjárfesting í vinnslusvæðum, þá konu næsta stig, 89 milljarðar norska króna, 1765 milljarðar íslenska, og þar að vera 41% í þessu þjónustu gera, sem gríðarlega hátt hlutfall. Og 725 milljarðar íslenska króna á síðast ári í Noregi eingöngu í þessu miðnaði. Þannig að þetta eru miklar upphæðir, en athuga það, þeir eru líka búin með áratugi að byggja þetta upp og undirbúa þetta og eru staddir þar í dag. Hvað gæti þetta þýtt þá fyrir okkur? Hver tækifærin fyrir Ísland? Ég vil horfa á Ísland, byrjum bara því. Það að þjónustu þörfu öllu stíu virðiskeiðina, við vitum það, hún bara heldur áfram, bara ongoing. En ef við skiptum þessu í tvennt, rannsóknu undirbúningu sem við erum að fara að stað núna, þá svona sjáum við þetta fyrir okkur þannig og við erum að tala stærðagráður hérna og þetta eru tölur sem ég varpað fram á mína ábyrgð, einhverju aðri í salnum geta haft aðra skoðun og það bara þannig að þetta vera. En við getum verið að horfa á kannski að fjárfesting og þar með þjónustan í tengslu við þetta, þessa leit eða þessi leifi sem búin að veita, geti farið frá því verið nokkri 20 milljóna á næsta ári upp í 40-50 milljarðar íslenska króna á ári svona í lok tímans sem að gæti verið eftir svona 7-10 ár 2020-2023 hugsanlega getur verið lengra en getur verið þá 7-10 ár ekki langur tími það mér sem stuttur tími og því það farið gríðarlega stuttur tími eða alltaf undirbúa stóra hluti olíuvinnslan sjálf sem að fer svo af stað í framhaldinu ef við finnum olíu þá eru að tala fjárfestingu ári á drekasvæðinu ég bara tala drekasvæði sjálft ekki innviði í íslensku samfélagi bara drekasvæði er svona stærkara 90-100 milljarðar á ári og þjónusta 35-40. Þetta svona til að gefa bara hugmynd. Og þegar við horfum að heildarfjárfestingu í Íslandi var í fyrra, ekstra kring 230 milljarðar, 226 eða 7, held ég, til að vera nákvæmur, og verður eitthvað svipa á þessu ári, þyrfti að vera 425, eins og hann kemur, milljarðar, þá er þetta miklar upphæðir sem skipta máli. En þetta ekki endilega upphæðir sem kollvarpa í íslensku samfélagi. Það ekki þannig í gangi. Það þess að skipti verulegu máli. Það alveg ljóst. Við erum að horfa það að þjónusta í litlu mæli fer að sigla stað svona 2014 og 2015 og eykst síðan stiga stigi á næstu 7-10 árum. Hvort það verið 7-10 ár eða hvort það 10-12 ár eða 12-15 ár. Það út af fyrir þessi eitthvað sem við vitum ekki nákvæmlega. En við erum samt í þeirri stöðu núna að við verðum fara að ákveða hvernig ætlum við að gera þetta. Og þar finnst mér aðeins skorta á ennþá, það er búið að bjóða út, það er búið að veita leyfi, það vantar enn að stjórnvöld, og þar þurfa stjórnvöld að koma inn, þau markið sér stefnu það hvernig ætlum við að gera þetta næstu 50 árin. Gerir eins og normenn, frendur hvað gerðu fyrir 40-50 árum síðan. Hvernig ætlum við að gera þetta? Og halda sig við það. Þetta ekki fjörarplan. Þetta 40 áraplan sem við setjum okkur. Og það það sem við þurfum að hafa í huga. Og það gríðara mikilvægt þegar lagt að stæða sér vegferð. Við getum tekið upphæðlega debat, heyrðu við ætlum að vinna olíuna eða ekki. Ég lít þá að sé búið að taka hann. Þá skulum taka næsta skref, búa algjörð til umgjörðina, hvernig er stjórnvöld að koma að þessu? Ætlum að ríkisolíufélag eða ekki? Við höfum ekki efna á endurgreiða 78% af fjárfestingunni í augnablikinu í Íslendingar, það algjörlega ljóst. Hvað ætlum þá að gera á móti? Kökun ekki bæði, étin og geymd í þessu tilviki. Og þessi umræða að í best date hvergi í gangi og hún þarf að fara stað. Hvað næst? Ég vil fyrsta lagi að við bara nýtum þekkingu nágrunna okkar, við erum búin að gáfa þeir bæði í Noregi og eins í Skotlandi. Norska módelið, okkur fyrst að hafa reynst vel og þegar við segjum módelið, þá getum við haft mismunandi sýn á hvað módel. Ég horfa á þetta þannig í stóru myndinni. Ég segi norska módelið það, þú sest niður, þú setur 40 markmið,
þú hefur þetta umhverfi á þessu, þú ætlar að standa svona skattamálunum og þú ætlar að hérna hafa ríkisolíufélag eða ekki ríkisolíufélag sem framvegis og það haldi. Í þessu eins og öllu öðru, og það það skiptir máli gagnvart fjárfestum og öllum sem aðkoma, stöðugleikinn aðalatriðið. Hann bara stærsta atriðið, hann númer eitt. Ef einhver skynjar að það sé ekki stöðugleiki í gangi, þá menn jafn fljótar að fara eins og að koma, sko. Og þetta fljótar að fara, út í það fyrir, mikið fljótar að fara. Þannig að það þetta sem að normenn að gert vel, byggtu þekkingu líka inn í landinu. Við getum það alveg hjá okkur, en við þurfum að velja vel hvað við ætlum að gera. Og það, við höfum þá vinnu eftir, alveg klárlega. Hvar í þjónustur ætlum að vera, sem til dæmis? Hvar ætlum að vera í allir þessar vinningskeðju? Við höfum ekki að rjúka stað í fjárfestingar í innviðum. Við höfum að horfa bara hvað við höfum í dag, hvað við getum nýtt til að leggja stað. Svo byrjum við að fjárfesta í innviðum þegar við sjáum að það eru tekjur framundan í þessum iðnaði og hann fer að skila sér í hús. Enn og aftur skilgreina hvaða kökur við viljum fá hérna til Íslands og seljum Ísland sem tækifæri, ég segi auglýsum Ísland eða kynnum okkur, náum með sluta þessu hingað, byrjum á því fyrir heldina, svo skulum við ákveða í framhaldinu hvar og hver. Takk fyrir. Já, takk fyrir þetta Jólfur Árni. Þá komum við að panelum umræðunum og þau fara fram á ensku. So, Morten, we will have the panel discussions in English, so please welcome to participate. There will be microphones in the audience, so if you have a question, please raise your hands afterwards and let me know if you have a question. First, however, I'm going to use my authority and power to ask these gentlemen the first question, and I'd like to start with Morten. So if you look at the lessons learned from Norway what can you tell us about the main challenges what was the most surprise and the least expected things that you have come across during your experience in this way forward it's difficult to say I have a strong feeling that the way if you think about the broad system in Norway. I think that the good feature is that you have had a well competent authority through the Norwegian Petroleum Directorate, and that the directorate has been working very well with the companies, and that the directorate also, or the government also, has had this step-by-step approach. So you are learning for every new move you are doing but also giving good incentives to the companies so they have their own incentives or it's in their own interest to do the right things and it is very much a knowledge-based approach that the government and the MPD is focusing on the competences of the oil companies. Mm-hmm. I think that that ensures that what you are doing is that is you're striving to do the best in a way, and it will always be mistakes and it will always be dry wells. Yeah. But that you you know in a knowledge-based approach. I think that's the best thing you can do. And also the fact that we have been able to build up a Norwegian industry, not only the oil company as such, but also the supply industry. And that has also been a main feature to have a fundament in the Norwegian society and support for the industry. Mm-hmm. So I think it's the broad system is a system knowledge-based, consensus-based, and with participation of local communities along the coast. Mm-hmm. Gunnlaugur, if I may ask you and step in the footsteps of other companies with you are looking forward to have to cooperate with. So what would be the main benefits of an international company to work with small Icelandic companies which are just starting their first taking their first steps into
searching for oil. So what's in it for them? Well, firstly, to get into this area, you just don't go there. You need to have a solid geological and geophysical foundation for whatever you do. You need to know the area well. You need to work with businesses in the area and other oil companies in the area and with the infrastructure that's there. Within the regulatory environment, you also need to understand the societies that you're working in, because you have to be accepted by society. You should not do things that are viewed as stepping on some sort of rights, or you have to have a conversation going on with the society so that people are at peace with what you're doing, etc., and you have to take their views into account. So it's very important to have a local partner with all of this knowledge and expertise in different areas. This is why they are choosing partners to work with in the North Atlantic, and we are in a position, a very good position for that. Mm-hmm. Eyjólfur Árni, you mentioned the legal framework and the policy making. What is, in your opinion, the most important steps that we need to take at this point in time, in addition to what you've already mentioned, that Orkustofnun has formed policy, and then I'm also speaking about politics, the overall policy for Iceland as a potential oil country, and what are the most important steps that we need to take at this point in time to be prepared for the future? Well, at this point, it's the involvement, the state involvement, that is most important to make decision on. And the tax environment also is, you need to make a decision on at the same time. But you have to also, and that is the third thing you need to do, you have the vision for the next, let's say, 30, 40 years, how you're going to do this. And you have to kind of publish that, to have that as part of the whole thing. So everyone that comes into the industry here knows the environment that they're working in. Mm-hmm. I think this is important. I know those three are very big decisions, mm-hmm. but we need to take the discussion. And we cannot think today, oh, this is at least 7 years away, even 15 years, even 20 years. Mm-hmm. So we don't need to think about it now. That is not correct. Mm-hmm. We need to think about it now, because it might be 7 to 10 years. Mm-hmm. In which way, short, maybe, do you think that the policy will be different from the Norwegian one, which is a proven case to be good, but maybe we cannot follow that policy totally, so we need to adapt to our circumstances here in this country? If I had the answer exactly to this, it would be very valuable, so I won't tell you that here. May I? I don't. Of course, we cannot copy the Norwegian model, drilling a well in the Drake area will cost about as much as building this house. So with the Icelandic government cannot afford that at this time. It's much better because we already have the tax structure, and the Icelandic government is going to be extremely well off. Mm-hmm. There are very high taxes on this already decided, and so they're going to be extremely well off if oil is found there. So there's plenty in it for them, so just relax and let the private parties take the risk and enjoy the benefit if they reach their goals. Mm-hmm. Morten, you wanted to add something to this, please. Two points. As I mentioned in my presentation, the Norwegian tax system elaborated over several years. And in the beginning, the state was very much carried, didn't take too much risk. And gradually, when you introduced, first of all, you introduced the SCFI, where the state took a direct interest,
And also you took away all the gross elements in the system so that now the income is only on a net basis. And that means that the state is also taking a risk on the cost issue since it's a net-based system. So, but that is goes along with the financial situation to Norway, that the state has been able to take more and more risk and participate and have a neutral, more or less neutral tax system. Mm-hmm. So I think one have to build a system also according to the state's situation in a way. Yes. And the other thing is that I think one thing, one feature with Norwegian system, and that's all, both the regulatory system and the tax system, is that we haven't changed the system too often. It has been very much a transparent and also a system that the companies has been able to rely on. So it has survived political changes. Yeah, it survived. So you have to have that consensus among the political party. You can't change the system with a new government. Mm-hmm. You try to have a, you should try to have a consensus, because decisions in this industry, they are very, decisions with long lead times. Mm-hmm. You start to drill, and you will have the results several years afterwards. Mm-hmm. And you should try to avoid to make too many. Changes down the road. It doesn't mean that you can't do it, because if the circumstances are there that you should either increase taxes or reduce taxes according to the oil prices, etc., but you should try to stick to your system to make it transparent and reliable, mm-hmm. because of the long lead times. Yeah, sure. Companies make plans. It's a decision that will have consequences decades into the future, yes. when you're deciding to drill a well, for example. And to make that calculation, you need to know the taxes, mm-hmm. or at least just about. Yes. So you can't make too drastic changes to that later on, based on the success or anything. Sure. Yeah. Similar to our energy business as well, I assume. So questions from the audience, please. Please raise your hand. And yes, please. And say your name. Yes, hello. My name is Björn. I'm interested in the potential infrastructure in Iceland. If we are capable of building up a big enough infrastructure in Iceland to be able to handle all the necessary services, if so, where will it be? Will we see a huge infrastructure in Raufarhöfn in Iceland? Will everything be moved to Reykjavik? And if we are able to build this, will we then get business from maybe the Norwegians in Jan Mayen or even Greenland? So maybe Eyjólfur Árnason. Of course we can build this up. That's not a question. Where it will be, I don't know. It's actually the industry itself that will decide at the end. We know examples from Scotland, as an example, that the government had some plans of building up infrastructure in a certain area, but the industry actually did it in a different way and another area. So it will be done where it's most feasible and economical. That's the way it will be done. We may have various ideas, each one of us, of how to do this, but the industry will at the end decide it, but we can do it. Any other opinions, Gullo, would you like to comment? Yeah, we have a process for this called competition, and but it's also important that people don't overinvest. So we cannot choose the exact locations right now. I think it's important that the government does not decide that. I agree with you. It's the industry, and it's the it's a people making economical decisions that have an incentive to make the right ones that should make those decisions as we go forward. And we just simply do not know all the elements yet. But my personal opinion is, though, I agree with Eyjólfur Árni that we already have some infrastructure that's enough or just about. There's very little that needs to be added to bring us to the drilling phase. But
So we shouldn't go and build everything up in that regard before we know the outcome, because a lot of money could be lost by that. However, you can prepare in many ways, and people that have different angles in oil services and industries, workshops supporting these businesses, ships, etc., they should think about their opportunities and make plans and put them and put themselves in a position to use the opportunities as they come along. Maybe Morten, if I may ask you something about how the infrastructure built up in Norway. I imagine it was similar circumstances in some of the areas up in the North Norway, which didn't have any infrastructure, but then as the opportunities came along, the infrastructure started building up. So when you talk about infrastructure, you talk about not the service industry, but the pipelines or both? Well, and the service industry as well, and all the infrastructure like shipping, like... But we have been, we have developed this over time. And in the very first beginning, it was a deliberate policy from the Norwegian government that the and that was the large oil companies came to Norway. They had the ability also to meet those obligations from the government that they should support the building up of Norwegian service industry or industry as such. So. But that the large oil companies was able, they were able to do it in a way at that time. But that is a policy that we have been gradually, we ended up in the early 90s or late 80s to have that sort of obligations. When it comes to physical building of infrastructure in the north, then it's more of an issue that you can make changes in the tax system to make physical infrastructure more profitable, and that the companies are actually going to build to develop fields. Like we have had tax changes in the north just to meet the activity that is coming up there. But it is also an important, and that I believe that is also a difference between Norway and Iceland, is that the Norwegian government is trying to put some public services around, let's say, research centers in the north to support the activity in the area. And you are doing it indirectly, supporting the local local industry as such. So this has changed over time, and it was different in the early times. What you see today. So it was a gradual. Yeah, I would say that, but it was but it also was an obligation early that the large oil companies who came to Norway, they had to educate the Norwegians so they were able to meet the challenges from the industry. So it was slightly a different situation, I believe. There's room for more questions, so please, anyone raise their hands? Stefan? Yes, hi, my name is Stefan. I just want to ask you about, Morten, the Dragon area and the Dragon area and the discussion in Norway about the area. Is it, you know, there's an auction or how does Norway see the Dragon area and the opportunities there? But you talk about Dragon area, is the Jamaican rich? I haven't been participating in the governmental meeting, so I don't know what the cooperation parties, political parties, what they have been discussing. But my impression is that when it was time to discuss opening up of new areas in the north, then it was two areas that one focused on. It was the Barents Sea Southeast and the Jan Mayen Ridge. And because of
still my impression that because different views between the different political parties about environmental challenges, about foreign policy challenges, about resource management in the north, and to gradually open up to learn more about the basin. Differences in this made an outcome that one would focus on the Barents Sea southeast and wait with the Jan Mayen ridge. But I believe that it was due to differences between the political parties and they had to make a compromise. It might be that a new government would change that. I think most of the work is done when it comes to the Jan Mayen ridge, so it's more of a political issue if you're going to do that or not. When it comes to the Barents Sea southeast, I believe it was also an issue of the relationship with Russia and the activity picking up on the Russian side. But that's only my view, personal view, that that was so an important issue that you had to give something to all the other political parties in the government, so you stopped further development on the Jan Mayen ridge to start the activity on the Barents Sea southeast. So that's my impression. There's the Norwegian Oil Directorate there. They sell reports with seismic studies from different areas, and the oil companies buy that data. And they now have a package where they've packaged together the Barents Southeast and the Jan Mayen Ridge, meaning that any oil company that's interested in the newly opened area of the Barents Southeast also buys all the data on the Jan Mayen Ridge. So, which is pretty good. It helps the Jan Mayen Ridge, and it shows that there is some willingness in Norway to spread knowledge about the Jan Mayen Ridge among oil companies. So this may be on their agenda. And it will be very beneficial, hopefully, for us, as I described, because of the tax system and the drilling of the Norwegian side will be better. We will, and hopefully this will go far enough so that we get more and more information from the Norwegian side that will support the Icelandic side. We know that we would apply on the Norwegian side, and if we don't get licenses there, it will probably be because there's a beauty contest based on what oil companies are going to do. So if we don't, for example, promise to drill a well and someone else does, they will get the license. So it will be a good thing if we don't get a license. It means that someone else is willing to go further than us, which will make us benefit even more on the Icelandic side on our other licenses. So it's a win-win situation. Interesting. Any other questions? maybe... So we're a little bit over time, so maybe just a few warning in closing, a few words of warning and optimism in closing. So if I start with you, Eyjólfur Árni. Well, I noticed in the presentation by Morten that he had one statement there about being cost conscious. Mm-hmm. I think that's important, have that in mind. But we need to also be relatively optimistic, otherwise we don't continue. Mm-hmm. And again, we need to prepare ourselves from now. Yes, I agree with that, and I also agree with Morten, where he spoke about lean exploration companies, and we think that's the way to go, at least for the small ones. And so we must make sure that we do not get ahead of ourselves, but we also must realize that we have great opportunities now that we must seize, or they may slip away or somehow be used by others, for example, the foreign oil companies. So this is like everything in life. The outcome is not known, but we don't know
without walking that path. Morten, please. No, you have the final expertise word today. No, one should never forget that oil is an, in a way, a risky business. In a way, you don't know if you will discover oil or not. So you have to have that in mind, both when designing the system, in a way, the tax system and the incentives for the companies. But you also have to take that in mind, how the government is making the framework, and also how the development of the oil sector is going. I think you do it in a gradual way. You will have information from the Norwegian side that is very good for the Icelandic side, mm-hmm. and to take into account all the information that you have and to work closely with the oil companies for the best of both. Mm-hmm. So obviously quite many things to take into considerations. I would like to thank the speakers here today, Eyjólfur Rafni Rafnsson, Gunnlaugur Jónsson and Morten Lindbekk, for sharing with us their knowledge, expertise and views on and about the opportunities and challenges ahead of us. I also would like to thank Vafipie for having the initiative of organizing this meeting, but as you know, this is a meeting in a series of a row where they are putting the flashlight on some interesting developments that are close by and that might be worth exploring further and might have some interesting investment opportunities. I thank you very much for coming, and I hope that you have enjoyed the meeting, and I hope that you have that you think your time was well spent, and have a great day, which is a fantastic day outside. Thank you very much, all of you. Thank you.